Kali nyoe meunoe. Aceh Selatan, watèe lôn buka-buka teuga cit Aceh Selatan, nah. Aceh Jaya. Abang Aceh Barat, maksud jih nyan pendukung-pendukung. Masuk nyoe. Nyang kaitan, nyang kureueng bacut daerah, nyang kureueng bacut daerah peukheun watèe keudeh kan. Abang Ruslan. Abang Ruslan. Jadi, uroe nyoe untuk tapeumeunang Mualem, tanyoe saban-saban taedukasi publik secara positif. Foto, berita, video nyang gèt-gèt untuk kemajuan Aceh nyoe saban-saban dapeuék, Abang Da. Jadi, merah mandum media sosial. Lagèe nyan, Abang Da. Jadi, ureueng nyang memang malèe na peuék, ka jeuet peuék. Pakon? Karena ramé ureueng peuék. Aman. Jadi, saban-saban tapike keu Mualem uroe nyoe beumeunang kiban cara. Nyan, Abang Da. Lôn hai, ho nyoe. Nyoe jinoe kon nyoe lôn peugah lé bacut. Lôn memang lahé ujong blah Lhok Sangè. Toe ngon Peti Harun. Uroe nyoe, nyoe kon na peugah keu laén, kan meunan lé. Bèk na peugah lé keu Mualem lé, kan meunan. Kamoe bisa binaan Paloh, kamoe Ujong Blang, Keuruku, pokoknya bisa binaan. Tapi uroe nyoe, nyang takalon uroe nyoe, cuma hanya lihat mantong nyoe daerah Indonesia nyan. Maka jih uroe nyoe beujeuet Mualem, kiban cara tarangkui ata nyan, beugeumat dalam genggaman nyan, bèk sampai jimat lé awak nyan jibagi lé lom. Meuteumé meunan. Beujeuet tabagi, meuteumé beujeuet tapeugah saboh-saboh pabrik ataupun nyoe jih nyan akan tarangkui meunyoe ka jeuet nyan teuka. Keumudian jih tadi, tapi beukesatuan dengan rakyat. Keumudian jih dah. Ya. Anak na u rumoh, maka bangai nyan. Inoe hana meudrop polisi, polisi lé pakoh nyan drop-drop lom watèe granat. Ikei drop ju keudeh pasoe bak koran, ini pelakunya, kan galak. Nyoe hana tasampaikan bak media sosial, nyan igiring aju-aju. Igiring aju-aju. Na lom nyang bangai lom di awak nyan kan, awak nyan blah deh. Malem, neupinah keudeh si Imran blah droeneuh, hana neupinah, kamoe hana meupiléh. Kukhém keu ubé raya. Hai! Hana lom lam seujarah boh u rhot yub bak drien ataupun boh drien rhot yub bak u, hana lam seujarah. Boh drien preh yub bak drien ideh. Makna jih, tim sukses blah deh keupeue jak pidato keunoe blah Ranong. Gèt that na. Uap dah lé dah peugah. Ai, teungoh peugah-peugah droe bacut. Lagèe nyan jih. Sabar, sabar. Kontrol. Ilôn kan? Ilôn kan? Meunyoe lôn orasi, ilôn hana payah tag lôn orasi. Lôn kujak sikula kon sospol ataupun kon IP titel lôn, kon MIP, kon magister ilmu politik hana. Tapi politik nyoe lôn pelajari secara langsung. Lôn belajar secara otodidak. Ha, thon tanggal 7 buleuen 7 thon 2007, lahé Partai Aceh Lheueh Damé. Treun lam kancah politik 2009. Sampai uroe nyoe. Ha, jadi tamu adik sejarah Syekh Ibnu Hajar jih kiban. Sejarah Syekh Ibnu Hajar. Syekh Ibnu Hajar hanjeuet geubeuet. Pat geumeucontoh, rhot ié ujeuen ateueh aneuk batèe, batèe kreueh that-that, ruhueng. Ruhueng rhot, meutitép-titép ruhueng. Berarti di na kreueh aneuk batèe, meunyoe rhot ié ujeuen nyan bak-bak sot teutap ruhueng. Duek bangai geutanyoe manusia, meunyoe nyan tapelajari sabe-sabe jeuet. Keu nyoe meunan, nyoe sejarah untuk motivasi Islam. Tanyoe taba kepentingan lokal uroe nyoe. Kepentingan peugah Imran hana jak sikula, Imran hana muphom politik. Ilôn nyan kumeurunoe sabe-sabe, belajar secara langsung. Lôn secara apa kheun, pendidikan secara formal lôn hana. Sitah ijazah kah, MIP ataupun pula S.Sos hana. Tapi kan politik nyoe kan rasa set. Lahé Partai Aceh jeuet keu lamiet. Ni kamoe memang lamiet. Lamiet kamoe keu bansa, kiban cara bansa mi kamoe beumeudelat. Maka jih kamoe meuduek lamiet keu bansa. Lapeuh hireuen keu nyan. Weh, kamoe peureulèe bansa meumulia, bansa iboh yum, bansa yaitu soe droe. Bah jeuet kamoe keu lamiet hana meudaleh, memang kamoe ka meusumpah droe sibagai lamiet. Lamiet demi kepentingan ureueng laén, beh. Meunan jih ata nyan. Lôn nyoe kubantah sabe-sabe nyoe. Nyoe lôn jak peugah ureueng hina ulama sabe-sabe kubantah. Nyoe meurumpok meukeue, meukeue, meukeue. Mungkin uroe jih mantong droe nyang peutheun habéh-habésan watèe peugah awak nyoe penghina. Kontrol, kontrol. Kontrol Bang Imran, kontrol. Bèk terprovokasi ngon tapping. Kon, kon, kon. Hana terprovokasi. Lôn bantah apa ka terjadi. Lôn bantah sabe karena awak nyan diedit video lôn. Diedit muka lôn. Ha. Nah, nyoe lôn lakèe meu'ah bang. Bèk neuceukat lé masalah, treuk ya na, treuk kan rayeuk masalah lom. Tapeugah peue laén teuh tanyoe. Tapeugah Peugah peue laén mantong, Mualem. Ka rhot lamon nyoe. Tujuan. Harun jak rumoh lôn, baroesa. Droeneuh Harun jak rumoh lôn, baroesa. Soe, bang? Droeneuh? Pupuk lôn keunan bak droeneuh, na buet droe ulôn. Oh, kadang-kadang pakat lé karya Boneng. Karena cerita jih taneuk bahas nyoe masalah piléh gubernur. Dalam piléh gubernur nyoe ada dua pasangan. Yang pertama pasangan Muzakir Manaf Fadlullah. Yang kedua pasangan Bustami Hamzah dengan soe nyang jinoe nyang geulantoe ayah, geulantoe Teusôk? Syekh. Oh, Syekh, peue nan? Syekh Fadil Rahmi. Ha, nyoe nyang taneuk peugah. Ketika tabahas masalah politik, tatamong dalam ranah politik, nyoe beusiap. Bèk hu ban teukeudeh masalah dayah. Ban tapeugah, nyoe putra karakter, putra track record awaknyan. Ha, meunan ka dihina geutanyoe ulama teungku. Ya. Nyoe gagal paham dalam politik. Nyang nyoe nyang keuneuk bahas, kon taneuk ungkét-ungkét nyang ka u likot. Tapi peureulèe tabi pencerahan, peureulèe tabi pandangan-pandangan keu generasi milenial nyang na HP bak jaroe. Nyang jak edit-edit muka lôn, jak edit-edit foto lôn, jak giring lôn sebagai penghina ulama. Peureulèe tabi pandangan politik nyoe. Karena nyoe piléh gubernur, dua boh calon. Ha mungkin. Di saat uroe jih mantong droeneuh gob hina, droeneuh bela Abu Mudi. Pane mungkin droeneuh hina? Tapi awaknyan ipatéh, awaknyan ipatéh. Bukti patéh, jadi foto lôn ngon Cut Bul, ipeukab lôn. Dari bak Facebook kon, lôn tinggal lôn bak Facebook. Tapi nyang hireuen, Abang Imran, tapi nyang hireuen lôn kan, watèe penjelasan hana ideungoe nyan nyang hireuen. Watèe bri klarifikasi hana ideungoe, nyan nyang hireuen ku. Nyoe lagèe nyoe, nyoe kon lôn bri penjelasan supaya apa? Cerdas dalam berpolitik. Hai rakan, nyoe piléh gubernur rakan. Bukan piléh ulama. Kon ulama pun tapiléh, kana ulama. Al ulama'u warisatul anbiya. Ulama pewaris daripada nabi. Nyoe ulama nyoe kon manusia boh. Ulama nyoe. Nyoe kemuliaan dari Allah. Soe nyang na ileumèe, soe nyang na jak beuet. Bèk ulama-ulama droe. Keumuliaan dari Allah. Han leupah iboh lé manusia. Kuat peugah. Lôn ulama, ikhém cangguek kan? Han leupah peugah hanya jih keumuliaan dari Allah. Meunoe Bang Imran kan. Contoh tapeugah meusti lakèe doa beuluwah kubu gurèe tanyoe keu meunan bang. Nyan, hana geuizinkan lé Allah Taala geuh nyan untuk jeuet keu wakil gubernur. Mungkin Allah leubeh geusayang geuh nyan, bang. Nyan ka cerdas cara berpikir droeneuh. Nyan, bang, kan meusti meunoe. Lagèe ureueng nyoe sebahagian keunan dukung Mualem, na mendukung Umbus, kan meunan, bang. Betul, betul. Nah, jadi kan ureueng nyoe wajar geukheun keu Mualem, ha, kan? Meusti lagèe droe ka hana geukheun keuraneuh, man cuma keuraneuh meurasa salah pembahasan, maka jih ureueng nyoe beungèh geuh, ha, bang. Hana salah pembahasan, pembahasan tentang watèe Mualem duek keu wakil gubernur, meusapeue hana geubantu, meusidroe ulama hana geupeureumeun. Lôn jelaskan tentang geubantu, cuma mungkin bahasa lôn menjelaskan meunan. Irekod. Nyan droeneuh ka meutauhid neuseumike. Sehelai daun kering pun jatuh ke tanah, tidak akan terjadi tanpa seizin Allah. Nyan tauhid. Nyan ka itamong droe cara berpikir, walaupun glah padub ka neubeuet. Kiban, bang? Glah padub neubeuet. Nyan ka itamong cara seumike droe tauhid. Ha? Bang kan. Jadi keu kiban tapeugah bang, hai, teuh. Koi droe na neubeuet nyan. Glah padub ka neubeuet, neupeugah ubak lôn, nak doa teumanyong. Ai, beutôi deungoe-deungoe teurapa, bang, hana lambung that. Oh, jih na neubeuet droe, na neubeuet, hana neubeuet mungkin sihat cara berpikir. Kadang-kadang hana ibeuet, imeungon-meungon teungku panyang janggot, meutina di lôn-lôn. Ye di muka-muka lôn. Amboh surban. Ilôn lôn turi teungku, lôn turi peutungku-tungku droe. Karena lôn peugah sigoe teuk lôn ulang. Ha? Titel ataupun pangkat ataupun nyan, nama gelar nyan senior nyang pukon, pangkat ulama nyan kon manusia boh. Ya, nyan ilham Rabbi. Ha, nyan keumuliaan dari Allah, leubeh-leubeh lom nyang keuramat. Contoh, almarhum Abu Waila. Nyan kan geutanyoe boh. Aulia Allah, idéh Allah nyang bri keumuliaan nyan, ilham Rabbi nyan. Jadi, ketika tatamong dalam donya nyoe, dalam pemimpin donya, pemimpin donya, gubernur. Nyoe bèk beungèh, bèk hu lôn keudéh laén. Watèe kutanyong ngon basa paléh lôn, teuka han ék jaweueb. Teuma na ngon syeuruga bak gubernur nyan. Ka ipoh lôn teuk. Makajih pilah-pilah lah. Pilah-pilah. Bèk hu, politik, bèk jak hu jak giring keudéh keu agama. Karena politik nyoe kan Indonesia nyoe negara demokrasi, negara Pancasila nyoe, nyoe meunoe cara berpolitik. Kon kerajaan Aceh. Jadi, meunyoe mantong kerajaan Aceh, titah raja, ulama selalu menjadi penasihat raja di dalam istana. Tidak pernah ulama jadi raja di dalam istana. Nyan nyoe titah raja masa berdaulat Aceh. Oke, Aceh hana berdaulat ka tamong dalam Indonesia, berpolitik secara demokrasi. Menghargai hak politik, menghargai hak konstitusi setiap warga negara. Contoh, Tahargai hak konstitusi Bustami Hamzah. Dia boleh mencalonkan diri, walaupun tanpa partai. Nyan hak konstitusi. Terlepas daripada latar belakang jih ulama lah, latar belakang jih kepala dinas lah, hana tabicarakan atra nyan. Yang tabicarakan calon. Nyoe calon. Contoh Mualem. Ilikot Mualem masa lalu nyang kiban, panglima prang, na budé-budé lom. Jeuet peurintah timbak ureuëng lom. Tapi hana tabicarakan nyan, berbicara sosok figur calon gubernur. Nyoe nyang hireuen lôn, nyang weueh lôn, Imran Pasé awak hina ulama, rata rum jak bahas nyan. Nyang teupeue han geubantah sit, pokok jaroe lôn, ka beutôi, ka beutôi nyan, ka beutôi. Imran awak hina ulama. Weueh that lôn. Ilôn nèk-nèk keu ulama, yah tuan lôn dayah geupat na i Nisam. Awak inong lôn guru pengajian lom. Aneuk lôn bak dayah jak beuet lom. Tapi kon dayah mita seudeukah. Aneuk lôn dayah kubayeue sibuleuen 1,5 juta. Bubu dan jajan inan. Tujuan lôn peue? Nak carông nyoe. Nyoe kujelaskan bèk jak framing, i-framing bermacam Imran awak hina ulama. Weueh that lôn. 5 thon iteunak lôn lé Abu Chik gara-gara kubela ulama. Keu Abu Mudi simin kriet ikheun. Keu Abiya Jeunieb, iboki ikheun. Ha? Nyan meunyo keu Abu Tumin, simin kriet. Ma meunyo keu Abu Mudi trok PKI na ikheun. Sigam bangai nyoe nyang na beuhe bantah. Laén ijaga marwah. Laén ijaga marwah. Idang tajaga marwah bèk tabantah. Ilôn kubantah, karena hana reda kujak kheun-kheun meunan. Tapi uroe nyoe, kurang meunan geupeugah haba ka igiring. Ipriming antang uroe nyoe lé karya Boneng nyan, lôn ka icap ureuëng hina ulama. Awak inong lôn hana jeuet teubiet sahoe. Sakét that nyoe. Maka jih, nyoe kuselesaikan secara hukum nyang jih, nyoe nyang nyoe ka lheueh kulakée meu'ah. Nyang salah kupeugah dalam bak lheueh nyan irekam, kumeusumpah-sumpah keu lôn nyang posting, keu lôn nyang peugah fiti. Ternyata direkam. Meunoe, Bang, kan? Nyan menurut pemikiran lôn, Bang, kan? Mungkin aneuk kan kiban peugah keceplosan, peugah apa, ini then emosi, maka jih ka Hana keceplosan. Hana keceplosan, memang lôn jelaskan. Pane na keceplosan, lôn jelaskan, lôn sengaja, lôn jelaskan itanyong, lôn jelaskan. Pane keceplosan. Lôn lé. Ada lôn sengaja lôn jelaskan. Bang, hai nyoe kan, hai nyoe. Meusti jeuet deungoe, deungoe, han jeuet deungoe, bèk deungoe. Ka meunan bang, hai lôn jeuet kheun aneuk miet that mantong. Nyoe lôn lakèe meu'ah, lôn ka lôn peugah bak droeneuh, ka, kon lôn berarti lôn peurunoe bang kan. Ka hana peue-peue. Nyoe bang kan ata nyang ka. Jadi bèk sampai kiban tapeugah, ha. Tengok bak tapeugah, peugah, peugah meunoe untuk plom ka deuh kan. Jadi kan ata nyang ka, lôn kan, lôn kunci lôn peugah haba. Deungoe lôn peugah haba. Yang pertama, lôn peugah haba dalam konteks perdamaian. Karena lôn peugah haba dalam konteks Aceh Merdeka jeuet lôn. Lôn na ideologi Aceh Merdeka kali lôn meurunoe, 19 thon nyang ka likot. Lôn peugah haba dalam konteks perdamaian yang pertama. Yang kedua, lôn peugah haba dalam konteks pilkada, pilih gubernur. Ka hana lôn ceukat ulama. Piléh gubernur. Soe nyang ék? Nyan ék droe, peugah keu droe. Ék lôn, peugah keu lôn. Beutôi, Bang, lagèe droeneuh. Jelas kan? Nah, jelas. Jadi meunoe, Bang, kan? Beutôi meunoe maksud lôn, Bang. Beutôi, jelas, jelas. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Nah, jelas? Jelas, Bang. Ha, lôn peugah haba dalam konteks perdamaian. Pakon? Karena nyoe live streaming secara langsung. Iyup na peuleuti nonton, na intel. Nyan dalam konteks perdamaian lôn peugah haba. Yang kedua, dalam konteks pilkada. Piléh gubernur. Nyan. Jadi, nan mantong poin jih, bèk lé neuhue keunoe, neuhue keudeh. Jadi, hék ureueng, hék, hék, hék. Hai, bukan. Hai, tapi nyang menurut lôn, hai, nyang ka lheueh, ka lheueh. Yang penting, meunoe, cara tanggapi awak nyoe pih kan, jangan terlalu bawa emosi pih. Han jeuet keu bu. Ya, betul, Bang. Ya, nyoe tatanggapi meunan kan, di awak nyoe makin galak beukadu. Ya. Ha, lôn jelaskan, man dari bahasa lôn rayeuk su bacut. Lôn jelaskan itu, oh, deungoe. Oh, Bang Imran, peugah masalah gubernur. Bahasa Arab kan lôn meuho, Bang, kan. Jadi, meunoe, Bang Imran. Meusé lagèe droeneuh neudukung Mualem. Nyan hak droeneuh, meunan, Bang. Nyan ka lôn jelaskan. Han jeuet data hak ureueng, meunan, Bang. Ya, ka lôn jelaskan. Jadi, meunoe, Bang, meusé droeneuh berpolitik, Bang, kan. Meusé kiban tapeugah bèk meumojok sebelah pihak. Ha, bèk treuk meusé gara-gara droeneuh neudukung Mualem, peubrok tijih lah, bèk na tanyoe lam até tanyoe lagèe nyan. Ha, maksud lôn meunan. Tapi nyan nyang droeneuh peugah nyan dikheun dalam politik nyan kan, nyan kon black campaign dikheun nyan. Nyan kampanye negatif. Nyan jeuet, kampanye negatif doh kan. Ha, mita-mita keuleumahan lawan. Ha, tapi bèk fitnah. Ha, meunoe contoh tapeugah. Ha, masa ureueng jih duek sapeue hana geubangon, nyan jeuet lam politik. Tapi bèk fitnah, makanya lôn peugah haba dalam konteks pilkada. Sapeue hana geubangon, hai tai tong lé tu nyang geubangon. Meunyoe dalam konteks pilkada jeuet tapeugah haba jih. Karena peue? Igoe peugah haba cit. Nyan meunan. Inti jih kita hari ini jual program mantong. Ya. Program. Tapi lagèe Bang Mahdi peugah nyoe beureh. Hai beutôi lagèe nyan. Hana memojokkan satu pihak kan. Tapi beureh beutôi lagèe nyan peugah sabab kan. Nyoe that takompanye pi leubeh-leubeh that, untuk leubeh salah tapeugah apa kan. Jadi kiban lé tapeugah. Jadi rot keu salah paham nyang lagèe nyang ka-ka meunan. Jadi ha, nyan, Bang, tabi penjelasan kan? Tabi penjelasan beudetil lah. Ha, beudetil. Secara spesifik tabi penjelasan. Di awak deungoe pi lagèe nyan. Bèk tikan deungoe. Meusti bak dakwah contoh. Nyoe geutanyoe taceumeucue jeuet iwoe ju. Singoh beungoh. Ai peugah teungku jeuet ceumeucue. Hana abéh deungoe ceumeucue putra. Ha, meunan. Peureulèe nyoe lagèe nyoe lôn jelaskan, karena ilôn memang hana lôn ék tahu, tapi pengalaman lôn jelaskan. Nyang peureulèe dijelaskan tentang partai lokal di Aceh. Assalamualaikum rakan-rakan. Salam. Oh, kalon. Salam. Tak cok min peugah haba. Neubi lôn peugah haba, biar jeuet. Jeuet, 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 jeuet. Meunurot peuneulian lôn, lôn adalah sidroe warga biasa, hana lôn dong rot noe, hana lôn dong rot déh, lôn tarék garéh teungoh. Ya. Kan, ateueh nyang ka keujadian nyoe, Bang Imran dan ngon para-para santri nyang ka keujadian bak rumoh gobnyan. Dah. Lôn tarék garéh teungoh, di saat lôn na lôn deungoe keujadian watèe Bang Imran geubahas masalah politik, inoe seuôt meudéh, idéh seuôt keunoe. Bang Imran hana geuhina ulama gobnyan, bèk salah ureueng droen. Bang Imran nyoe lôn sép trép ka lôn ikuti gobnyan. Dari seumeunjak bak masa-masa Facebook gobnyan geuraju, geubeudôh dong geupakat meulhö ngon Abu Syik. Nyoe ureueng jih. Ureueng laén hana jak tindak. Nyan nyang lôn kalon deungon nyata. Lôn adalah manusia biasa. Lôn kon polisi, lôn kon ureueng para PA, lôn kon ureueng para rot partai-partai. Nyan, nyang keu nyan lôn adalah ureueng travel. Travel Medan Meunaceh. Nyang lagèe nyan mantong rakan-rakan, bèk neumeudawa-meudawa nyan leubeh göt. Masalah di ureueng nyoe bati ka geujak rumoh Bang Imran bati, nyan mungken Bang Imran nyan kiban peunanggung jawab keudroe nyan, hom kan? Mungken aneuk keuluwarga nyang ka malèe nyan, teuseurah geuh nyan. Nyang lagèe nyan mantong rakan-rakan. Ya, lé nyan nyoe lôn keuneuk aleuh tanggapi na. Padahai keujadian na padub uroe ka likot, tapi tanggapi jih lambat. Nyan teumasok kiban deh. Teumasok hana paih, hana bereh ha. Jih meusti nyoe ka beutôi, meusti lagèe contoh lagèe Bang Imran peugah salah lah. Meusti contoh na geupeugah salah lah. Lam saat nyan tanggapi, bèk meusti bèk na kiban lé peugah. Lagèe meurasa beuradu domba lagèe nyan, teuk ka meuviral-viral meunan. Nyang droeneuh awak Aceh dong keudroe nyoe, awak tanyong. Ya, meunoe Bang, meunoe. Haba hinoe meunoe, teuk trok keudeh laén lom. Hai contoh ka teuoh ko, tapi peugah hana meubuka kan? Nyan kan? Meunoe, ya, meunoe Bang Maulana. Karena keujadian nyoe seumeunjak gohlom almarhum. Pakon peuleueh mi droeneuh, Imran? Maka jih kalau ulang. Tapeugah haba kan, tapi lôn peugah. Tapeugah haba nyang peurtama nyoe nyang jeuet tapeugah bak leh kan secara langsung. Dalam konteks perdamaian. Bèk tapeugah na takeubah udeb, bèk tapeugah timbak nyoe nyan hanjeuet. Nyang peurtama, dalam konteks perdamaian. Yang kedua, tapeugah haba dalam konteks pilkada Aceh. Na dua boh pasangan. Kan nyan nyang tapeugah. Cuman ka roh lam calon rot deh, roh lah siji ulama. Jadi meunoe Bang Imran. Ka roh lam nyoe. Meunoe Bang Imran. Nyang lôn simak-simak, nyang lôn peunilaian jih meunoe Bang Imran. Di saat keujadian bentrok antara droeneuh ngon Bang Zakaria, Teungku Zakaria, keujadian droeneuh di saat meupeugah masalah inoe meuhujat keudeh, ideh meuhujat keunoe, nyan sigohlom almarhum Yusuf. Nyan keujadian jih. 2 minggu sigohlom meuninggai, 2 minggu. Nyan nyang boleh peugah, nyang sakét that, seandai jih ureueng ka lheueh meuninggai tahujat dak keu barang gapu, nyan nyang paléh that tanyoe beuh. Jadi nyang weueh dilom na teupeu, nyang weueh dilom. Dilok malam beh umu meuninggai almarhum ayah. Ya. Dilok na ipeuduek ben lé Danrem, Danrem Lilawangsa, Kolonel Ali Imran ipeuduek ben. Iteupeue berita nyan. Hana jadeh ben malam nyan. Top ben. Beuet Yasin icong panggung ben. Ipak ilok, ipak keujadian. Betul. Tapi nyoe gohlom sinujoh, iya kayak dobrak rumoh lôn. Maka hana utak ai karya boneng nyan. Ai preh lé keuneuk jak poh lôn. Keuneuk karya nyan, jak mita viral jih. Nyoe payah numpang-numpang aju mita viral nah. TNI, pat TNI kan, TNI budé-budé na kuasa, soe keuneuk tham TNI Danrem. Tapi menghargai ulama, ulama meunan. Tok ben, hana jadeh ben. Ya, nyan beutôi. Bak malam lhèe, ayah ijak ho rumoh lôn, hai preh lé seunuju. Hana utak i karya boneng nyan, ôk nyang na panyang. Ureueng beu ceurapée rayeuk. Nyang keu ban tadeungoe Bang Imran peugah haba ngon soe nan Bang Teungku Zakaria, ka gabuk u kalon nyoe puka nyoe. Beurita Teungku Zakaria ka malam baroe kuleh, lôn kuleh aku telepon itu karena meunoe cerita jih. Peugah lé awak inong lôn, padit boh kamera. Mandum video ayah. Oh, video lôn eu teumalam ka viral. Oh, paji lé video pu viral. Lôn sutel ju sigoe lôn balah dendam. Até jih nak puas até lôn telepon jih lôn lé. 7000 ureueng nonton lôn lé. Lôn teunak saboh pang i teungoh. Ha, pane na ulama nyang peuviral-viral awak inong gob bak media meunan.